Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Ketemu lagi dengan saya, Dani Zuna. Di video kali ini kita akan buat kue janda genit ya teman-teman. Buat sahabat Zuna, yuk kita intip cara pembuatannya ya.
Oke sahabat Juna, sekarang udah jadi nih ya kue Janda Genit ya, atau juga nih dikasih nama Janda Genit ya. Ya seperti ini ya, udah jadi nih dari bahan seperempat, udah jadi buat toples ya teman-teman. Ini toplesnya ukuran seperempat juga ya teman-teman, tapi jadi 2 toples ya. Nah silakan dicoba di rumah ya teman-teman, dijamin renyah dan enak ya teman-teman. Silakan bisa pakai oven bisa, dan juga pakai tepung juga bisa ya teman-teman. Nah dengan bahan seadanya, dengan alat seadanya juga ya teman-teman. Oke, mungkin itu aja yang bisa saya sampaikan pada saat ini ya. Tapi sebelum saya akhiri, saya ingatkan buat teman-teman, jangan lupa like, comment, and subscribe ya channel Dani Zuna, agar channel ini terus berkembang, dan juga nyalakan lonceng notifikasinya ya, agar teman-teman menjadi orang pertama yang tahu update terbaru dari channel Dani Zuna ya. Oke, mohon maaf bila ada salah-salah kata. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.